Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҵыхәтәантәи хәышықәса рзтәи арбагақәа рыла ҳтәылаҿы еиуархыԥхьаӡара еиҵахеит. Иҟоуп ҳреспублика аҟынтәи Урыстәыла ицаны ахәышәтәырҭақәа рҿы ахшара зауа, аха убарҭ ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарагьы ацҵаны Аԥсны азы арбагақәа лаҟәхеит. Макьанагьы ҟалап, абри ҟаҵатәуп, абри ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа амам ҳәа аҳәара ҳцәуадаҩуп. Ахеилакра аҭахуп, ахәыҷы диит мацара азхаӡом, адемографиа ҳәа ҳанахцәажәо, ахәыҷы диит ҳәа мацара акәӡам, ахәыҷы диир, дахьиз, абри асоциалтә иҭаацәара, игәылара, дахьышьақәгыло асоциалтә структура зеиԥшроу. Ауаҩы ахәыҷы диит, аха даҳзааӡома? Ҳҳәынҭқарроума, ҳуаажәларра роума, аԥсуаа рзоума, егьырҭ рзоума, ишԥасҳәари, дыцхырааҩны. Астолгьежь аҿы иҳәан, адемографиа апроблема зхылҿиаауа амзызқәа шмаҷым, иҟалап аҭаацәара аԥҵара, ахәыҷы рацәа рааӡара, асоциал-економикатә мамзаргьы аетикатә ҵаҵӷәы амазар ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Убасгьы ирҳәеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ргәамбзиара иахҟьаны ахшара змауа аҭаацәарақәа шеиҳахаз. Уи анаҩсгьы иазгәаҭан аԥсуа қыҭақәа ҭацәуа ишалагаз, аиҳабыратә абиԥара роуп уаҟа еиҳараӡак иаангыло, егьырҭ ақалақь ахь рхы дырхеит. Аҿар рхы анырзныҟәымга, рҭаацәа рызныҟәымга ицаз рацәаҩуп. Абрахь иааз ҳара ҳҿар 300-ҩык инареиҳаны, иахьа иҿианы, агьырахь инхоит, Ӷәада инхаӡом. Ҳа ҳзын уи даара ицәыӡ дууп. 87-ҩык ҳҟынтәи атәанчацәа 121-ҩык ыҟоуп, ҳәсеи хацәеи. Иаанхаз аарыхра зылшо адгьыл иқәаарыхуа, нас, аҿарацәагьы, нас, хәыҷык зхы иахәо 115-ҩык ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа 33-ҩык ҳамоуп, ҵыԥх нулевой класс ҳәа изышьҭоу хҩык ҳаман, сынтәа ҳақәгәыӷуеит ԥшьҩык ахәыҷқәа цоит ҳәа, акызаҵәык афбатәи акласс ҳамаӡам. Иазгәаҭан аҭаацәара аԥызымҵаз рхыԥхьаӡара шырацәоу, ақыҭақәа рхаҭарнакцәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. 25 шықәса зхыҵуа инаркны 60 шықәса зхыҵуа рҟынӡа аҭаацәара иаламлац 60-ҩык ҳқыҭаҿ иҟоуп. 2017 инаркны 2023 шықәса, 7 шықәса рыҩнуҵаҟа ҳқыҭан иит 30-ҩык ахәыҷқәа. 2017 инаркны 2023 шықәса рыҩнуҵаҟа ҳқыҭан инхоз рыԥсҭазаара иалҵит 60-ҩык ауаа. Жәандыԥшь ақыҭа дуӡӡаҿы актәи акласс ҳамаӡам, аҩбатәи акласс ҳамаӡам, афбатәи акласс ҳамаӡам. 30-ҩык ҳахәыҷқәа Жәандыԥшь иалганы Аҟәаҟа иааргоит, Гаграҟа иргоит, Гәдоуҭаҟа иааргоит. 27 аҭӡы ыҟоуп ақыҭа иалҵны ицаз. Иҟоуп убас еиԥш аҭаацәара, ан лымацара дахьыҟоу, аиҳәшьцәа рымацара аҩны иахьтәоу, аԥҳәыс еиба дахьыҟоу, усгьы даҽа 15-ҩык. 10 шықәса рыҩнуҵҟа аӡҩыбжьа иит 80-ҩык, иԥсит 175-ҩык. Актәи акласс ахь ицеит 10 шықәса рыҩнуҵҟала 103-ҩык. Ԥхьан сынтәа ашықәса 11 класс иалгеит бжьҩык, актәи акласс ахь иаауеит 10-ҩык, 11-ҩык аауеит ҳәа ҳгәыӷуан, аха ҩыџьа Аҟәа ҟаҳҵоит рҳәеит, абас иҟоуп ҳҭагылазаашьа. Сынтәатәи ашықәс ҳҳәозар, мзы ҵхьеит, фҩык ԥсхьеит, ҩыџьа иҿарақәаз 40 шықәса зхыҵуа, макьана аӡәгьы дмиӡац Аӡҩыбжьа ақыҭа. Уажәы иҳамоуп 394 нхарҭақәа ара ҳаҩсҭаа ишырҳәаз еиԥш, аха ихуп, рыҩны иҟоуп 345 ҭӡҩык. Убырҭ рахьынтәи зегьы ҳгәы ҳзырхьуа иҳамоу 77-ҩык аҳәса змам аҷкәынцәа. Ақыҭа иҟоуп, ауааԥсырала 115-ҩык ыҟоуп. Аиԥылараҿы адемографиа азҵаара ган рацәала иазнеит. Аԥсны аҵара аминистрра арбагақәа рыла ҳтәылаҿы 153 школ ыҟоуп, урҭ рахьтә ақалақьтә школқәа 41, урҭ рҿы 17 000-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ҭоуп. Ақыҭақәа рҿы 112 школ ыҟоуп, урҭ рҿы 10 000-ҩык инареиҳаны аҵара рҵоит. Иазгәаҭан аԥсуа бызшәала ацәажәареи уи ахархәареи есышықәса ихьысҳахо ишалагаз. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.